Loron di'ak ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili, hodi akompaña prosesu submisaun dokumentus husi kandidatu membru Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu joven sira ne'ebé atu kandidata an ba sai membru Polísia Nasionál Timor-Leste ba tinan 2025. Maluk sira, tuir oráriu katak iha loron 9 fulan Setembru tinan 2029, hanesan data ikus liu ba kandidatu sira atu submete dokumentu wainhira depois de sira foti formuláriu ne'ebé distribui husi Komisaun Rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste kada munisípiu. Tanba ne'e atu hatene kona-ba formuláriu, totál formuláriu hira maka distribui ona ba kandidatu sira, hanesan joven feto no mane hodi preenxe atu kandidata an sai membru Polísia Nasionál Timor-Leste iha futuru. Tuirmai ha'u sei halo entrevista ho portavós rekrutamentu, Superintendente Polísia António das Luz, hodi esplika ba ita-boot sira liga ho prosesu rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste ba tinan 2025. Kona-ba prosesu rekrutamentu ba kandidatu membru polísia foun ne'ebé liuhusi Ministériu Interiór ne'ebé fó ona kompeténsia ba Polísia Nasionál hodi halo ona prosesu rekrutamentu. Hanesan ita hotu akompaña katak prosesu distribuisaun formuláriu akontese ona iha fulan kotuk. Di'ak, obrigadu. Iha ne'e hakarak atu informa ba públiku kona-ba prosesu rekrutamentu ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste iha tinan ida-ne'e. Hahú husi dia 5 de agosto, ita publika ona ba públiku kona-ba prosesu rekrutamentu nian. Iha komesa husi dia 5, kandidatu sira mai iha pontu fokál sira kada munisípiu, inklui sentru formasaun, simu formuláriu ne'ebé maka husi pontu fokál sira prepara, i husi sekretariadu rekrutamentu prepara, hodi distribui ba kandidatu sira. Ne'ebé iha ne'e, ita bele hatete katak distribuisaun dokumentu ne'e hahú iha dia 5 to'o dia 9 de agosto. Ne'ebé finál ona iha dia 9 de agosto, ne'e maka hahú dia 30 mai oin ne'e la distribui ona dokumentu. I distribuisaun formuláriu ba kandidatu sira totál hamutuk 22.078. 22.078, 22.078 ne'e, ida ne'ebé aptu iha admisaun hamutuk 17.335. Ida ne'ebé la aptu 4.743. La aptu ne'e tanba balu idade liu, balu idade la to'o, no mós alturas. Tanba iha admisaun, teste admisaun ne'e iha buat rua ne'ebé mak presiza haree. Ida maka nia alturas ho ninia idade. Ne'ebé iha ne'ebá halo admisaun ne'e, sira ne'ebé mak altura la to'o no mós idade liu ita elimina kedas. Tanba iha lei ne'e rasik hatete katak to'o 31 de dezembro nia kompleta 18 anos ou 23 anos. Kuandu liu husi ne'e labele. Liu husi ne'e, tanba ne'e mak sira barak hamutuk kuaze 4.000 e tal, 4.000 e tal mak sira la aptu. Ne'e feto no mós mane. Ne'ebé hahú iha dia 29 to'o, deskulpa, hahú iha dia 5 de agosto to'o dia 29 de agosto ne'e, sira ne'ebé aptu ne'e hamutuk 17.335. Mane 12.826, feto 4.509. Sira ne'e mak simu dokumentu. Agora, sira submete fali dokumentu sira, katak sira ne'ebé mak foti ona dokumentu ne'e, i sira submete fali hahú iha dia 12 de agosto to'o iha dia 1 de setembro, hamutuk 8.464. Husi 17.000. Husi 17.000. Tanba agora sei simu nafatin, tanba tempu to'o iha dia 9 de setembro. Dia 9 de setembro ne'e loron ikus liu atu simu kandidatu sira hodi entrega sira-nia formuláriu, ka sira-nia preenximentu formuláriu ne'ebé mak sira simu. Dia 10 ba oin, sira pontu fokál, sira husi munisípiu ne'e, sira lori mai entrega ona iha sekretariadu. Dokumentu sira. Dokumentu sira-ne'e sira lori mai entrega sekretariadu, para atu bele halo verifikasaun fila fali. Sekretariadu sei halo verifikasaun fila fali, hodi haree ba dokumentu sira-ne'e, balu kompletu ka lae, se kompletu, se la kompletu, saida mak ita sei relata ba júri do konkursu, tanba iha ekipa ida naran júri do konkursu. Ne'ebé mak sei deside kona-ba aptu ka la aptu, ne'ebé mak aprezenta hosi sekretariadu. Maibé ida-ne'e mak sei halo. I depois aprovasaun tiha hosi júri do konkursu, ita publika fila fali. Ita publika fali sira ne'ebé aptu ne'e, ba públiku hodi halo preparasaun ba teste eskrita. Teste eskrita ita sei halo iha 13 munisípiu, 14 munisípius, inklui Ataúro. Iha loron ida de'it. Loron ida de'it. Ne'ebé tuir planu ita sei halo iha loron domingu, para labele interrompe atividades aprendizajen, tanba ita sei utiliza eskola sira iha munisípiu sira hotu. Entaun, ita sei utiliza eskola sira-ne'e atu bele utiliza hodi ezame. Ne'e mak sira ne'ebé maka iha munisípiu halo preparasaun, i didi'ak iha nia fatin, para aban-bainrua teste karik, ekipa sira hosi sekretariadu sei tun bá, sei lori matéria sira para atu bele, sira bele prova kulturál ka ezame iha munisípiu ida-idak nian. Data ba ezame ne'e karik husi Komisaun Rekrutamentu deside ona? Data ezame ne'e, tanba ita hein hela dokumentu sira-ne'e, tanba sei halo selesaun. Tanba ita-nia tentativa ne'e semana ida. Semana ida ita halo selesaun. Dokumentus. Já selesaun ba dokumentus, depois ita bele dehan katak semana ida-ne'e hotu ita sei publika. Sei publika, sei fó tempu loron lima para kandidatu sira halo reklamasaun. Ita tenke fó oportunidade para kandidatu sira. Karik, por ezemplu, ita tau ona balu la aptu. Sira bele halo reklamasaun, tanba sá mak la aptu. Ne'e sira-nia direitu. Tanba ne'e ita fó loron lima. Maibé prosesu sira-ne'e la'o nafatin. Prosesu sira-ne'e la'o nafatin. Ita-nia data tentativa ne'e, ita hanoin katak dia 5 de outubro ne'e ita ezame ona. Dia 5 de outubro ne'e ita ezame ona. Maibé, sei hein prosesu verifikasaun ne'e, tanba barak, ita la hatene hira maka atu bele submete fila fali dokumentu hosi 17 mil e tal ne'e. Ita haree ba ko'alia kona-ba reklamasaun ne'e, karik durante loron hira reklamasaun ne'e, sira reklama karik sira mai dehan dokumentu sira la kompletu, karik sira presiza kompleta atu kontinua ba teste ka lae, reklamasaun, prosesu reklamasaun. Tanba prosesu reklamasaun ne'e, por ezemplu, dokumentu la kompletu, tanba tempu fó ba sira ne'e naruk loos. Entaun sira konsidera la, konsidera la aptu, la liu, tanba sá mak sira lakohi prepara dokumentu sira-ne'e. Ida mós loos ita komprende katak prosesu sira-ne'e la'ós fatin ida de'it. Dala ruma sira bá iha notariadu, sira bá husu asinatura sira, mas hosi autoridade sira koopera tebetebes. Ita haree katak xefe suku, administradór postu, komandante eskuadra sira koopera tebetebes, hodi asina sira-nia deklarasaun sira. Depois hosi notariadu mós hanesan. Sira apoiu tebetebes, maibé tanba instituisaun ida-idak ne'e ita labele obriga ne'e. Ita labele obriga, sira tenke tuir sira-nia oráriu ne'ebé iha, maibé sira koopera tebetebes. Sira koopera hodi fasilita labarik sira atu bele trata sira-nia dokumentu. Ko'alia kona-ba teste ne'e, karik oinsá ho matéria sira ne'ebé atu fó teste ne'e, karik daudaun komisaun preparadu ona ba matéria sira? Matéria ne'e, komisaun hamutuk ho Ministériu Edukasaun. Sira halo hela preparasaun, tanba buat ne'e segredu. Ita labele fó sai públiku. Mas matéria ita fó sai. Matéria ha'u fó sai tiha ona públiku. I matéria ne'e mak presiza kandidatu sira prepara. Mas agora, atu sai saida ne'e mak ita la hatene. I ne'e sekretariadu rasik mós seidauk hatene. Tanba ne'e mak ita labele fó sai iha públiku, tanba ne'e kompetisaun. Kompetisaun. Ne'ebé iha ne'e, servisu sekretariadu ne'e sei servisu profisionál. Sei la hasai informasaun, kualkér informasaun ruma ba públiku. Hanesan agora daudaun, hanesan informasaun ruma ne'ebé mak pasa iha públiku, só portavós de'it. Maske média mai husu mós sira sei la pasa informasaun. Tanba ne'e mak ita tenke servisu ho profisionál. Tenke hatudu ba públiku katak ita tenke halo buat ne'ebé di'ak no loos. Maske ema balu la kontente, mas ne'e normál. Ne'e ita moris iha sosiedade hanesan ne'e. Balu dala ruma kritika, oh, ne'e polísia nia oan, oh, ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e, lae, buat ida. Lae problema, ne'e kestaun opiniaun públiku, lae problema. Mas ami hala'o tuir nafatin buat ne'ebé orientasaun tuir padraun ne'ebé maka iha. Data tentativa ba ezame eskrita ne'e iha dia 5, la sala dia 5 outubru, data tentativa. Depois de ezame eskrita, karik tuir oráriu atu aselera prosesu sira bele tama iha formasaun ne'e bele iha tinan ida-ne'e ou tinan oin? Ita tuir orientasaun ne'ebé mak iha, katak fim de dezembru ne'e tenke finaliza prosesu sira-ne'e. Tanba ne'e mak iha ne'e ita hein prosesu sira-ne'e hotu tama selesaun, teste eskrita hotu, tama kedas ba iha prova kulturál, oh, deskulpa, prova fíziku. Prova fíziku. Prova fíziku ne'e hotu-hotu sei mai konsentra iha Dili. Prova kulturál ka teste eskrita ne'e iha munisípiu, sé mak pasa ona iha teste eskrita, hotu-hotu mai konsentra iha Dili. Tanba fasilidade atu teste fíziku ne'e iha Dili, hotu-hotu konsentra iha sentru formasaun. Depois sé mak pasa ona iha teste eskrita, oh, deskulpa, fíziku, nia bá fali psikoteste. Psikolojia. Psikoteste. Psikoteste ne'e faze rua, ida maka teste eskrita, ida mak bolu ne'e psikomotoris. Agora psikoteste ne'e ita-nia maluk parseiru sira hosi GNR mak sei mai fó teste. Tanba ita seidauk iha ekipamentu própriu, entaun servisu hamutuk ho sira parte GNR mak sei lori ekipamentu mai, iha tempu barak sei lori mai, atu bele halo prova psikolojia. Sira pasa ona prova psikolojia, bá fali entrevista profisionál. Entrevista profisionál ne'ebé ekipa sira-ne'e prepara ona, sira pasa ona ne'e, sei kada modalidade sei fó sai hotu. Por ezemplu, nia pasa iha hanesan ohin dehan, pasa ona fíziku, ita sei taka sai fali katak sira-ne'e pasa ona fíziku para prepara fali mai iha psikolojia. Depois hosi psikolojia ne'e hotu ona, ita sei taka sai katak sira-ne'e mak pasa. Prepara fali ba iha prova entrevista profisionál. Ikus liu maka saúde. Ikus liu mak saúde. Prova médiku. Prova, faze ikus liu ona. Nia bele liu hotu, mas to'o ikus mai mak nia dala ruma deteta fali nia moras ruma ka iha ne'ebá. La liu, la liu, tanba presiza ema tenke saúde ne'ebé di'ak. Saúde ne'ebé di'ak. Ne'e sei ikus liu mak iha saúde nian. Ona ida. Ita la hatene hira mak liu. Ita la hatene hira mak liu. Hosi totál kandidatu sira-ne'e, se nia númeru pas de'it ba iha 400, oke. Mas dala ruma bele liu, ita la hatene. Tanba ne'e depende ba labarik sira-nia kapasidade. Depois liu tiha, maibé hili uluk maka 400 ne'e. 400, presiza. Sira seluk ne'e depende hein desizaun. Ita la hatene. Tanba ne'e mak ita karik ita-nia governu, instituisaun iha orsamentu para kontinua tan, ne'e di'ak liu. Por ezemplu, nia formasaun hotu tiha, seluk prepara tan, di'ak liu. Mas ida-ne'e ita la hatene. Ida-ne'e ita seidauk hatene. Mas ne'e tanba sira hotu tenke iha desizaun. Maibé ita prosesu selesaun ne'e, ne'ebé sé mak pasa to'o 400, 500 ka 800, ida-ne'e mak rezultadu teste. Ekipa rekrutamentu, além de polísia, karik envolve mós parte seluk? Sin, iha sekretariadu ne'e envolve mós hosi parte sivíl, hosi Ministériu Interiór, iha. Depois iha mós ekipa monitorizasaun. Ekipa monitorizasaun ne'e to'o agora ita hein hela. Tanba tuir informasaun ne'e hosi Ministériu Interiór, hosi veteranu sira, hosi Parlamentu Nasionál, hosi parte instituisaun sira ne'ebé maka relevantes atu bele mai halo fiskalizasaun, monitorizasaun ba prosesu ne'e. Ida-ne'e di'ak liu, ida ami hakarak. Sekretariadu hakarak tebetebes prosesu ida-ne'e, para ita hatudu transparente ba públiku katak loos prosesu ne'e hanesan ne'e. Ya, por ezemplu, balu lakon, loos, lakon duni. Depois ami mós husu para média, média akompaña iha prosesu sira-ne'e. Por ezemplu, iha munisípiu sira teste prova eskrita, mak hanesan média bele bá haree. Para bele fó sai públiku prosesu selesaun ne'e hanesan ne'e. Ida-ne'e ita labele taka. Ita labele taka. Ida-ne'e mak ita-nia hakarak para hotu-hotu bele hatene prosesu ne'e. Se lae orsida mosu deskonfia dehan, oh, ne'e tama polísia, hanesan, hanesan, ita lakohi ida-ne'e akontese. Tanba ne'e mak ita hakarak ema hotu-hotu bele akompaña liuhosi prosesu sira-ne'e. Ne'ebé, ami-nia parte, agradese tebetebes ba média, imi-nia kontribuisaun di'ak tebetebes, durante ne'e ami halo ona konferénsia imprensa dala hira. Kuaze di'ak, fó sai públiku para hotu-hotu bele hatene ita-nia prosesu rekrutamentu ida-ne'e. Husi vaga 400 ne'e, karik fahe ona porsi, karik fahe veteranus nia oan, ne'e ba 400 ne'e iha ka lae ba tinan ida-ne'e, por ezemplu? Nia kuota ne'e ita fó sai tiha ona. Kuota ne'e fó sai tiha ona, maibé orsida ita hein, ita haree hosi rezultadu finál ne'e. Rezultadu finál ne'e. Ne'e mak bele menentukan katak sira hira mak liu. Preenxe kritériu. Preenxe rekizitu ne'ebé. Tan prosesu hotu-hotu hanesan de'it. Bele tau iha ne'ebá, bele dehan kuota polísia nia oan X, veteranu oan X, mas prosesu ne'e hanesan de'it. Hotu-hotu hanesan de'it. Kritériu ne'e vale ba ema. Vale ba ema hotu-hotu. Vale ba ema hotu-hotu. Ó bele polísia nia oan, mas tes la liu, ita hatene sá. La liu, la liu ona. La liu, la liu ona. Ita labele obriga dehan ó ne'e polísia nia oan, tenke fó liu de'it. Ó ne'e veteranu nia oan, ita fó liu de'it. Preenxe de'it kuota ne'ebé. Não, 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 não. Ne'e ita labele halo hanesan ne'e. Ita hakarak katak loos duni. Tanba ne'e mak ne'e challenge ida ba sira para esforsu an. Challenge ida ba kandidatu sira. Hanesan priviléjiu ne'e fó ona, mas ita tenke esforsu. Ita esforsu. Ita iha kuota, mas ita la esforsu, hanesan de'it. Durante simu fali dokumentus husi kandidatu sira, ita haree katak husi númeru 17.000 maka aprovadu, hodi hetan, hodi simu formuláriu ne'ebé ita-boot sira distribui. To'o oras ne'e foin maka 8.000 resin maka foin submete dokumentu. Seluk ne'e karik problema saida maka ita-nia kandidatu sira-ne'e enfrenta, bainhira sira simu tiha formuláriu sira? Ida-ne'e mak ita ladún hatene. Ida-ne'e mak ita hatene tanba ami servisu sekretariadu, ami labele bá tun to'o ba iha terrenu, ami labele haree. Agora nia fallansa ne'e ne'ebé, sira na'in rasik mak sente. Sira na'in rasik mak sente. Tanba ita fó tempu naruk. Tempu naruk. Hahú iha dia 5, to'o dia 9, to'o iha dia 29 de agosto. Atu simu dokumentu de'it. Sira simu tiha, sira halo preparasaun. Ora submete ne'e, dia hahú kedas dia 12, to'o dia 9. Tempu naruk loos. Entaun sira na'in rasik mak tenke esforsu. Sira na'in tenke esforsu. Durante ita, komandante nia akompañamentu ba komisaun ka ekipa ne'ebé simu dokumentus ne'e, karik saida maka durante ne'e sai hanesan problema boot ba ekipa, bainhira simu fali dokumentus sira-ne'e? Iha ne'ebá, por ezemplu, ami akompaña sentru formasaun. Sira lori sira-nia dokumentu mai, balu kompletu. Tanba ne'e mak orientasaun ne'e klaru, atu kompletu, la kompletu, simu de'it. Tanba ne'e faze selesaun. Ne'e faze ida ezame mós. Se la kompletu, mai mak verifika la kompletu, la kompletu ona. Ne'e la liu ona, la selesaun dokumentu. Tanba ne'e mak ita labele haruka fali labarik sira, oh, la kompletu, oh, bá fali, não pode, labele. Tanba ne'e faze ne'e, se ó la kompletu, signifika ó maka la esforsu atu kompleta buat sira-ne'e. Tanba tempu naruk. Tanba ne'e mak iha ami orienta ona ba pontu fokál sira. Saida mak sira lori, simu. Simu bá, mai iha ne'e mak sei halo selesaun ba sira. Ne'ebé ita-boot sira-nia servisu ne'e mak atu simu de'it dokumentu sira-ne'e. Hanesan ne'e. Mensajen ba joven sira-ne'e foti ona formuláriu, maibé to'o oras ne'e seidauk submete. Karik atu aselera antes dia 9 ne'e bele submete dokumentu sira. Ha'u hanoin, mensajen mak ne'e husu ba oan sira, se imi iha vontade atu tama polísia, imi tenke esforsu imi-nia an. Tanba ne'e fila fali ba ema ida-idak nia esforsu. Buat hotu ita fó ona, rekizitu sira iha ona, matéria sira mós ita fó sai ona, depende fali ita-boot sira-nia preparasaun. Ita tempu badak, falta de'it ona semana ida, dia 9, loron ikus liu atu submete dokumentu, tanba ne'e mak balu ne'ebé seidauk kompleta karik, esforsu an bá, atu bele kompleta dokumentu ne'ebé iha. Kuandu liu ona dia 9, dia 10 la simu ona. Dia 10 la simu ona, tanba dia 10 ne'e, pontu fokál sira munisípiu lori ona dokumentu sira-ne'e, lori mai entrega iha Sekretariadu Nasionál. Mensajen ida tan maka ne'e, esforsu an, estuda, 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 i prepara fíziku ho di'ak. Tanba selesaun ne'e, selesaun ne'ebé rigorozu uitoan, se ita-boot sira la prepara, ita-boot sira rasik mak la esforsu atu kompete iha selesaun ne'e. Selesaun ne'e nakloke ba ema hotu-hotu, liuliu ba oan kandidatu sira, tanba ne'e maka esforsu an bá atu bele kompete. Tanba ema barak, depende ba ita-nia esforsu, sé maka esforsu di'ak liu, preparasaun di'ak liu, nia sei sai vensedór iha prosesu ida-ne'e. Maluk sira, totál formuláriu ne'ebé distribui ba kandidatu joven feto no mane ne'ebé atu sai membru polísia iha tinan 2025 hamutuk 17.000. To'o oras ne'e daudaun joven hirak ne'ebé submete ona dokumentus, hafoin sira hetan formuláriu husi ekipa distribuisaun formuláriu totál hamutuk 8.000 resin maka daudaun ne'e submete ona dokumentus iha seksaun rekrutamentu iha kada munisípiu sira. Maluk sira, totál vagas ne'ebé governu distribui hodi halo rekrutamentu ba membru polísia iha tinan ida-ne'e hamutuk 400, ne'ebé fahe ba kada munisípiu. Hanesan Ataúro ema na'in 10, Aileu na'in 20, Ainaro 25, Baucau 40, Bobonaro 40, Covalima 25, Dili 40, Ermera 37, Lautém 27, Likisá 26, Manatuto 25, Manufahi 25, RAEOA 25, totál hamutuk vaga 400. Ne'e maluk sira, ita espera katak prosesu rekrutamentu ne'e sei la'o transparénsia, ne'e bele fó oportunidade ba joven feto no mane sira hodi sai membru Polísia Nasionál Timor-Leste iha futuru. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.